Ho visto più, prima mi mandavi qualche cosa al PC. Proprio si è messo sconosciuto con gli amici, cazzo. Eh. Prima, prima entravi, ti vedevo più. Sì, sta chattando, sta chattando. Eh? Sta chattando con gli amici. Pochissimo. Eh, qualche volta dal cellulare. Il PC quasi non sto più molto accendere. Per me, Ah sì, la sì. verità. Perché solo sì. Passa tempo. C'è proprio una Andiamo più memoria, avanti. dopo Eh. Tra poco, mezzogiorno. Sì. Amici, amici pasta. È più...